Reebok Fitness er ný lausn þegar það kemur að heilbrigðum lífstíl. 2,99 á mánuði og engin binding. Skráðu þig strax á reebokfitness.is. Hörkuleikur, þið vissu þetta í fyrir áleik eins og fengið okkur álupan í seinni. Ertu svona í heildina sáttur? Ég mjög sáttur við að koma hingað í KR heimilu og vinna og spilum við án ölduleifar og það voru bara aðra stefnum sem stigu upp. Fengum framlega frá öllum í fyrirháleik. Ég kannski rótar það ekki alveg eins djúft í seinnáleik en ég mjög ánægð með að vinna hérna. Ég hefði vilja vinna 5 hérna, nú veit ég ekki hvernig staðan innbyrðis. Það allt jafnt, þannig að nú fer þetta í hvort liðið skoraði meira þarna eða hérna. Þannig að við erum bara að fá ójóð að reyna þetta fyrir okkur. Þarna þegar voru, já hvað, rúmlega hálfsekund eftir að leiknum þá bara tókstu leiklíði og greinilega út af þá þessari stigasöfnun. Já, það settu trist hérna og minnkvöldunni í 4 þegar það var 68 sekundum eftir. Þannig að ég ætla að reyna að fara með upp í 60 eða 7 eða nokkuð. En það náðust, ég mjög alveg með sigur, nú erum við komin upp fyrir þær, núna erum við official inn í úrslakefni. Og það það sem við viljum hafa, nú þetta bara í okkar höndum, við eigum 4 erfið að leika eftir, 2 heima og 2 úti og þetta bara í okkar höndum. Sama hvort að mannskapin sé laskaður eða hvað, við þurfum að fá öldu í lag, fáum að vita á morgun hvað er aðinni og en Hildur, mjög stoltur að hvernig hún leika hérna í dag. Hildur er að spila hálf meitt, það sást ekki á leiknum í áni? Nei, hún finnur byrjuð á morgun, hún var bara að teipa með hans að plast bara, alveg að teipa og hérna, það var bara hún hefði bara nagli og hún sýndaði eitthvað dag. Hefur áhyggjur að missa hann hefði lengur frá þetta að nota hann svona hálfmeta? Nei, hún hættir ekkert. Hún bara, það eru ykkur, ég veit ekki, komur ekki lengi, 4-3 deildakeppninni og við ætlum okkur úrslakeppnina og við ætlum bara, hún er það einbeitt að ná sér í markmið fyrir liðið, sem fyrir liðið og það er allar. Þannig að ég vona bara að hún klári þetta. Hvað var svona sáttastu með í leik þíns liðsinn í kvöld? Ég var bara svo sáttu við hvað ég fekk framlega frá öllum í fyrirháleik og sem gaf okkur bústið fyrir seinni hálfleikinn. Káli, þetta er ekkert, þó að vandi Bryndísi og Helgu, þá var þetta landslistelpur og með fína kana. Þetta er gott lið, þetta er gáður og það spiluði mjög vel í dag. Ég var mjög hrifin af hvernig það spiluði í dag hérna og leistu svæðis utan okkar oft á tíðum mjög vel. Ég var bara ánægð með, við trúðum allt á að við myndum vinna þetta. Við lendum undir hérna illa, vorum okkur 11 að tólst yfir, lendum við undir. Það var ekkert, hugsuninni var hvort við verum að tapa, það var bara hvernig við myndum vinna. Það er ekki þá ekki ræði, þegar þær sótt að ykkur að þetta væri kannski þetta niður? Ég veist að ég bara var svo upptekinn að hvernig við ætlum að spila, ég var rosalega lítið að spá í stöðun og ég gaf mér ekki tíma til að stressa þær. Þó ég sé stressa núna. En samt ánægður? Ég er mjög ánægður, gríðarlega.